once again, apni sob ke welcome kora janai di ase. Moi laga video shuru nohoa agete ekta loss notice enaka koi dibo. Ekta brother, tai laga naam tu hoile moi ticket te bi dikhai dibo. Tai laga naam tu hoile Chunmong ase, aro tai tu Tangyu Bosti laga ase. To tai 12 rati, 12 October rati te Dimapur pra Mon te aha time te, tai tu hoile Tip Travel, bus laga naam tu hoile Tip thakishe. Tate pra aha time te saman tu tai thali kena ahise. Hoile bi Mon pongcha time te, tai bus pra nama time te, tai laga ekta saman pa nai koishe. To enaka loss kura pra tai pra counter khan ke bi by chance na jani kena loi ja manu khan pra etu saman tu return kurishe koile moi ke information dibi kurina contact number bi rakhi dishe. Hoile bi itya tak enaka return kura tu nuhuna pra, tai bi eku information napa pra moi laga channel te ekbar kobi koa pra enaka koi di ase. To 12 rati te tai enaka Dimapur pra aha time te Mon pongcha piche te tai laga ekta bag, school bag nishina thakibo, hoile bi school bag pra olop dangor thakibo koishe. Aro etu tu blue in color thakibo koishe. To tate tai laga saman kunuba tai pra ekdam value kura khan ase. To etu tu missing ase, etu bag tu missing ase koina koi ase. By chance pra na jani kena etu saman tu loi kena jaise koile morom pra apna pra moi contact number di ase, to tai ke call up kuri kena na tai ke wapas dibole enaka request kura first te apna khan ke janai di ase. Etya aji laga topic tu hoile Nagaland te thaka Gorkhas, Nepali, na, Nepali khan pra Nagaland te 12 September 2024 din te Nagaland State Government pra RIIN, Register of Indigenous Inhabitant of Nagaland, etu approve kurishe. Etu ke Gorkhas khan bi tu hoile include kuribi koi kena appeal kura letter Nagaland State Government ke dia, etu opor te moikhan discuss kuri kena jabo. History te eni moi dikhi pa tu hoile, since 1870s pra hi British manu khan pra Nepali manu khan tu Nagaland te anishe koishe. To since 1870s pra hi Naga manu khan logote eki logote na Nepali khan tu buhi kena ase. Etya moikhan yate ekta differentiation kuribo ki ase koile tu Gorkhas aro Nepali ki ase na? Gorkhas koile tu Nepali manu khan hi ase, Nepal manu khan hi ase. Hoile bi tahan already they are citizen of India. Etu khan ke moikhan Gorkhas kobo. Aro Nepalese koile tu Nepal manu khan de, etu alag country manu khan ke moikhan Nepalese kobo. Hoile bi India te already citizen hoi kena thaka Nepali khan ke tu moikhan Gorkhas kobo de. Etu moikhan differentiate kuribi. To etya koa nishina since 1870s phale pra hi Nepali khan tu Nagaland te buhi jaise. Enaka hoa pra Nagaland State laga ekta gazetted notification kuntu 22nd October 1974 te koa hisab te 1st December 1940s laga agete Gorkhas khan kiman Nagaland te buhi kena ase, tai khan tu hoile non Naga hobo, Naga tu nokobo, tai khan ke non Naga kobo, hoile bi tai khan ke indigenous right na, tai khan ke non Naga indigenous right tu dibo koi kena ase. Etu nishina tai khan buhi kena ase. Tai khan ke kunuba freedom di kena ase, freedom to education, Nagaland te tai khan education lobole paribo de, aru freedom to property, Nagaland te tai khan ki property khan na tai khan kinibo, etu tai khan ke freedom di kena ase. Aro freedom to industry laga license pabole, nohole loan la pabole tai khan ke etu freedom di kena ase. Etu laga gazetted notification kuntu 22nd October 1974 laga hisab te. To tai khan pra etya Nagaland government ke appeal kuri ase ki, etu laga 1974 laga gazetted notification hisab te khali Kohima te settle kura, aro Wokha settle kura, aro Mokokchung te settle kura Nepali khan nimite ase. To sub district te Nepali khan bhorta ase, Gorkhas khan bishi ase. To tai khan ke cover kura nai. Etu pra tai khan pra dia Nagaland state ke appeal kura hisab te 1940s nohoi kena 1st December 1963 laga agete thaka na, Gorkhas khan tu hoile RIIN ke enumerate kuribole tahan etu kuri ase, koi ase. Tahan para request kura, etia age te koa nisna, 1st December 1963 age te buha Gorkhas khan tu hoile non Naga indigenous inhabitant nimite bonai dibi. Tahan bi tu hoile Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland laga bithor te tahan bi ekbar kuri dibi koina koi ase. Dusra tribes khan like Kukis, Kachari, aro Garo, aro Karbi khan bi, tahan ke bi enumerate kuribole shuru hoise. Na, 1963, 1st December 1963 age te tahan buhi kena paise koile toh, tahan toh Nagaland te ekta non Naga indigenous inhabitants hobole right ase koi kena di kena ase. Etu nishina he Nepali khan bi, Nepali nohoi kena Gorkhas khan bi toh hoile 1963, 1st December 1963 age te thaka, age te settle kuri kena thaka khan toh hoile dusra tribals manu khan ke include kura nishina Nagaland laga RIIN ke include kuribi koi kena tahan para etu appeal kura, etu juakali laga newspaper te aru aji laga newspaper te bi dikhi kena ase. To viewers, apna khan bi koi sabi apna laga opinion. Age te koa nishina Nepali aru Gorkhas khan tu hoile poila para bi na Naga manu khan logote buhi kena ase. Even in the Second World War, kuntu Kohima laga war te tahan bi participate kuri kena tahan para koi ase de dusra non Naga manu khan tu hoile wapas jaise. Hoile bi Gorkhas khan tu hoile Naga logote eki logote buhi kena, Naga logote eki logote stand kuri kena, even in Second World War bi tahan participate kurise. Etu nishina dusra manu khan tu niju niju laga jaga te wapas kuribole decision loise. Hoile bi Gorkhas khan tu hoile mura bi yate muribo, na buha bi yate buhibo Nagaland te koi kena tahan decision loi kena buha laga ase. Etu para Nagaland laga under te kiman Gorkhas khan ase, tahan 1963 1st December laga age te ahi kena thaka khan tu hoile, age te moi para koa RIIN na, Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland laga under te tahan bi approve kuri dile bhal ase koi kena koa aji laga news para apna sob ke koi di ase. To viewers khan, apna laga opinion bi koi dibole request kura aji laga sharing para aru aji laga video para apna sob ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video. Janai di ase. Thank you everyone for watching my video.